bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi G'uiˬsha maˍ laˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ awˬ ha hpu yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ k'awˇ ji lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ve nyi ma awˬ to teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ve htaꞈ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ geh G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tcuh laˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ กรรมการ k'oˆ ve le. กรรมการ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve law le. Ca shawˍ a nyi leh, ngaˬ pa leh ngaˬ e leh nawˬ pa nawˬ e leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa lonˉ Yeˍsuˆ aꞈ cuˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi te daꞈ ve law le. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi g'a k'oˆ ve yoˬ k'o, ngaˬ nawˬ hui hk'e le ve Laˇ huˍ maˇ heˆ ve pa taw awˬ viˉ awˬ nyi leh maˇ hpehꞈ g'a taˍ heˆ le. Law k'o ngaˬ Laˇ huˍ naˍ meuˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ naˆ k'oˆ leh le. Laˇ huˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ maˇ shuˍ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi leh maˇ hpehꞈ g'a taˍ, awˬ suhˍ juˆ nyi a nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a g'a mawˬ daꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ce a viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ hui htaꞈ na laˇ k'o, nawˬ hui yonˍ laˇ k'o yonˍ ve, ngaˬ yonˍ jaˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ haꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ cawˬ e, nawˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ a cawˬ le. Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui k'o Laˇ huˍ ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ awˬ piˇ chawˇ geh g'a ca chehˇ ve, nawˬ hui kaꞈ htaiˇ chaw geh g'a ca chehˇ ve, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ kaˇ laˇ hpu geh Laˇ huˍ g'a chehˇ ve law. Maˍleˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te leh shu chaw geh g'a chehˇ ve law. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ mawˬ Laˇ huˍ yaˇ Hehˆ paˍ geh pawˇ leh chehˇ ve law. Shu ve mvuhˇmiˬ hk'aw ceh ca g'a chehˇ tuˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'aˬ ti chi te hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ teˇ g'aˇ g'a hkanˍ caˇ ve k'o, chi lehˬ G'uiˬsha Laˇ huˍ yaˇ haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e yonˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ miˬguiˬ teˇ ti ti piˇ laˇ leh Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ yoˬ k'oˆ a laˇ ve teˇ nyi k'o lehˬ, shu mvuhˇmiˬ ngaˬ hui maˇ ca g'a chehˇ taˍ, shu g'aꞈ k'oˍ laˇ ve le. K'oꞈ e nawˬ mvuhˇmiˬ chehˇ k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ laˇ, teˇ hkui shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'aꞈ k'oˍ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ g'aꞈ k'oˍ. Hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve teˇ kaꞈ teˇ ti le lo lo chi g'a chehˇ leh, shu geh lo g'a chehˇ leh ha lehˬ ha k'a g'a guiˇ daꞈ ve g'a mawˬ daꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ g'a k'ai daꞈ ve le. Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ce le. Ngaˬ htaꞈ teˇ g'aˇ na laˇ ve, nawˬ saˍ laꞈ ma te chehˇ leh nawˬ e nawˬ pa cuˇ yiˍ cawˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ ga piˇ te piˇ ve hehnˇ jaˇ leh hkawˇ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ pa liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ, ngaˬ e liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ. Ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ taˍ leh bon yaˇ taˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Pehˇ tuˉ sha tuˉ leh yawˇ bon yaˇ taˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ, chi beuꞈ teˇ maˇ cawˬ suh peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ yonˍ ve yeˇ jaˇ leh hehnˇ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ maˇ shiˍ yaꞈ hk'aˇ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ a. Laˇ huˍ hkawˇ cuˇ yiˍ leh maˍ yiˍ k'o nyi maˍ le. Shu henˇ leh shu maˍ laˇ leh cuˇ yiˍ te leh teˇ taˇ teˇ taˇ taˆ ve oˇ ve maˍ yiˍ k'oˆ ve le. Shu geh henˇ leh g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ maˇ shiˍ ve ngaˬ e ngaˬ pa hk'aˬ le ve chaw mawˇ chaw k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'aw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ laˇ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ chi hk'aˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ. Awˬ e awˬ pa geh lo hk'e cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw leh cuˇ yiˍ ca puiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ taˍ piˇ pa taw leh, paw la sheˍ leh ngaˬ a ciˉ uiˍ la leh, ngaˬ hui oˇ shu chaw geh ca k'ai tcuh laˇ leh liꞈ ca henˇ tcuh laˇ ve pa taw saˍ laꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Ngaˬ e ngaˬ pa haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh shu ciˍ te leh ngaˬ liꞈ henˇ leh tawˆ la ve yoˬ. Hk'e ngaˬ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ law k'o, aˉ vaˬ geh chi taˇ awˇ taˇ hk'a gaˬ aˉ vaˬ saˍ laꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ leh liꞈ maˍ laˇ pa taw aˉ vaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e yoˬ le. Ngaˬ paw laˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e yoˬ. Awˇ taˇ gaˬ leh ngaˇ taˇ te leh 10 taˇ yaˇ chaw aˉ hk'awꞈ ca g'a chehˇ ve yaꞈ g'oˍ shiˍ pui laˇ ve le. Yaˇ chaw aˉ hk'awꞈ hkawꞈ hk'awꞈ chehˇ leh 10 taˇ awˬ ve hk'e ngaˬ e ngaˬ pa yaˇ chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o 10 taˇ awˬ leh kaˇ laˇ caˇ liꞈ cawehˇ taˆ leh awˬ hk'e bon kanˉ te tuˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ngaˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ le k'o, yaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ teˇ geh pawˇ keu daꞈ leh awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui ga laˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ chi ngaˬ awˬ to chi ngaˬ ve maˇ heˆ lawˬ tehꞈ leh yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. A vaꞈ yaˇ ve yoˬ, yaˇ chaw ve yoˬ, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ yoˬ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ, chi hk'e hpehꞈ la ve chi ve G'uiˬsha chi yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ gu taˍ ve awˬ hk'aˇ yoˬ tehꞈ chi hk'e kaꞈ nyi mawˬ la ve yoˬ le. K'o yaꞈ nyi yaˇ chaw geh k'ai kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, yaˇ chaw hk'e le ngaˬ te chehˇ g'a ve le. Laˇ huˍ geh k'ai kaꞈ Laˇ huˍ hk'e le ngaˬ te chehˇ g'a ve, aˉ vaꞈ geh kaꞈ aˉ vaꞈ hk'e le ngaˬ te chehˇ g'a ve. Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ maˇ caweh, yaˇ chaw teˇ hpaˍ hu tawˆ laˇ ve mehˍ. Yaˇ chaw ceˇ caˬ teˇ hpaˍ, yaˇ chaw yehˬ k'a teˇ hpaˍ le. Hk'e te ve yawˇ hui geh chehˇ leh yawˇ hui ve kanˉ te piˇ leh hkeuꞈ leh hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ leh g'a pa yuˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi maˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chi, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo shu chi hk'e chiˇ aꞈ leh te ve lawˬ. K'o yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ca shiˍ peuˬ, uˉ ca shiˍ peuˬ, liꞈ henˇ ca k'oˆ leh, ngaˬ a ma k'oˆ le, chi hk'e ve awˬ yanˇ maˇ heˆ lawˬ le. Shu nyi ma haꞈ shaˉ laˇ leh hpehꞈ laˇ leh shiˍ laˇ mawˬ la k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ cuˇ caˇ leh a shu hkui sheh huˉ yeˬ leh g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai tuˬ loˍ law mehˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu ceh g'aˇ va chehˇ tuˬ mehˍ. Shu awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ leh ศาสนา kaꞈ te laˇ-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ shiˍ laˇ-oˬ, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ caˉ uiˍ la tuˬ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn yoˬ tehꞈ, chi hk'e le ve awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi, Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ chi kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te yaˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ e a htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, peh tuˉ sha tuˉ leh te chehˇ htaˇ yaˇ miˇ-oˬ, haꞈ ve pa taw leh caˬ shiˍ teˇ pehˍ kaꞈ ca maˇ g'a ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, caˬ shiˍ oˇ ve hu-a leh le, awˬ puˉ hpehꞈ la ve le. Hpfuhˇ hpfuhˇ hpehꞈ la tuˬ oˇ hk'e le ve te hu sheˍ k'o, oˇ yawˇ ve neˇ g'a caˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ maˇ caˍ g'a law k'o, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ cheꞈ la ve ceˇ. Neˇ yawˇ kawˆ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ g'a ponˬ laˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ le. K'o awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keu aˉ laˇ ve, nyi ma htaꞈ keu aˉ laˇ ve, bon yaw shiˉ yaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ maw maw awˬ hpfuhˆ te ve le, ngaˬ hui awˬ hpfuhˆ te a laˇ k'o, ngaˬ hui caˇ le caweh taˆ ve chaw teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ a laˇ k'o, a shu yawˇ chaw ceuˬ ve theology g'a te ve k'oˆ k'o le, theology g'a hpawnˬ htoˆ ve k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ ve theology lehˬ awˬ hpfuhˆ paw yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ hpfuhˆ paw oˇ ve Laˇ huˍ ve theology. Hk'aˬ hk'e theology yuˬ tawˆ le k'oˆ k'o, niˉ jaˇ ve caˬ nawˇ aꞈ yuˬ leh te a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ te a sheˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ neh paw nehˉ daꞈ peuˬ a k'o, caˬ hk'a teˇ hk'a teˇ hk'a k'awꞈ yuˬ tawˆ a nyi k'o g'a laˇ. Maˇ g'a-oˬ le, hk'a peu-eˬ paw nehˉ teˇ pawehˇ hpehꞈ ve, vawˇ-ehˍ kaꞈ cawˬ ve, niˉ kaꞈ niˉ ve yuˬ hpaˆ leh maˇ g'a. Laˇ huˍ ve nyi ma chi hk'e yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'e yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a yaꞈ piˇ, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a yaꞈ piˇ, nehˉ a ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma le. Ngaˬ hui ve nyi ma nehˉ a ve chi yuˬ hpaˆ leh maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi mawˬ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve laˬ ve a nyi hiˉ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh teˇ geh hpawnˬ daꞈ cuˬ daꞈ maˇ mvuhˇmiˬ hk'e le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aw teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ yaꞈ piˇ, nehˉ te taˍ ve awˬ hpfuhˆ paw oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui yuˬ hpaˆ maˇ g'a k'oˆ ve yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ haꞈ lu deˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ haꞈ lu deˬ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve a htoꞈ ma le k'o, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ puiˉ jaˇ ce yoˬ le. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ puiˉ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chi haꞈ lu deˬ jaˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ laˇ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ teˇ taweh ciˉ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ nuˬ ma leh a shu k'oˆ naˉ, yawˇ ve oˇ hk'e le ve yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ ca naˉ haꞈ daꞈ jaˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ te leh hpaw ci la laˇ Laˇ huˍ yaˇ chi le. Hpaw ci la ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hpaw ci la k'o teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh chehˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh ce. Teˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hteuꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ leh awˬ hk'aw oˇ kaꞈ awˬ ti te leh teˇ geh chehˇ a ve, haꞈ daꞈ jaˇ ve mehˍ. A htoꞈ ma shaˍ g'aꞈ ngaˇ g'aꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ shaˍ g'aꞈ caˇ jaˇ law le. Shaˍ g'aꞈ la awˬ pehˍ caˇ daꞈ ve, teˇ nyi gaˬ k'o ce oˇ teˇ yehˬ, oˇ teˇ yehˬ hk'a hkuiˇ zuhˬ lonˉ teˇ hkeh g'a leh, puiˉ leh, teˇ yehˬ teˇ yehˬ hk'a shuˍ cawˇ pehˍ caˍ piˇ mehˍ. Caˇ maˇ peuˬ hkuiˇ zuhˬ uiˍ jaˇ ve pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ moˍ lonˉ lonˉ caˇ leh maˇ peuˬ ha lehˬ jaˇ le. Teˇ pawˆ oˇ teˇ yehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ leh a htoꞈ ma g'a leh faˆ pfu g'a ve, faˆ pfu awˬ chu awˬ uiˍ jaˇ awˬ mvuh le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to chi cawˬ ve, k'awꞈ faˆ pfu awˬ to hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ Laˇ huˍ awˬ maˇ shiˍ. Ha pa taw leh oˇ teˇ yehˬ faˆ pfu g'a pehˍ caˍ piˇ ve, hk'e k'o chaw maˇ ve pa teˇ g'aˇ laꞈ naw hui g'a ve, caˇ peuˬ leh shawˉ teˇ nyi gaˬ k'o oˇ teˇ yehˬ ca guiˇ ceˇ. Uˉ g'uꞈ pa hk'oˆ choˆ a laˇ ve aˬ htoꞈ ma leh k'oˆ piˇ leh, oˇ teˇ haˉ nawˬ hui htaꞈ pehˬ caˍ piˇ mawˬ ve faˆ pfuhˇ awˬ mvuh yoˬ-ehˬ, oˇ ve faˆ pfuhˇ awˬ mvuh yoˬ-ehˬ k'o, peu htoˇ peu htoˇ nawˬ meh chi faˆ pfuhˇ awˬ mvuh a chi hui cawˬ k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ leh hk'aˬ hui cawˬ ve chi dawˇ nyi sheˍ k'oˆ ce le. Hk'e a ngaˬ hui a meh chi hiˉ chi hiˉ tehˬ caˍ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui hkuiˉ zuhˬ g'a htaˇ k'o nawˬ hui hk'a veˆ tehˬ caˍ ve kaꞈ hk'e te pehˇ-oˬ pehˇ-oˬ nawˬ ve nyi ma ngaˬ shiˍ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui leh maˇ pawˆ daꞈ-oˬ hpaˆ daꞈ-e mehˍ teˇ pawˆ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ hk'a kaꞈ faˆ pfuhˇ teˇ hkeh pa taw hpaˆ daꞈ-e Laˇ huˍ yaˇ. Haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh faˆ pfuhˇ teˇ hkeh hpaˆ daꞈ-e le k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ nyi mawˬ le. Faˆ pfuhˇ hk'aˬ hui ve k'oˆ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi naˉ, k'o yawˇ beuꞈ ve aꞈ taˍ leh oˇ te a pa taw leh hpaˆ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ aꞈ chaw ceuˬ g'a hpehꞈ tcuh laˇ ve nyi hk'aˇ suh laˇ maˇ suh laˇ? Laˇ huˍ yaˇ g'a hpehꞈ ve nyi hk'aˇ suh laˇ maˇ suh laˇ? Maˇ suh ve chaw laꞈ sheh chi maˇ suh kaꞈ te laˇ maˇ g'a mehˍ. Chi ve awˬ suh htaˇ hk'a gaˬ g'a yuˬ k'ai ve Laˇ huˍ yaˇ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˇ huˍ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ leh, Laˇ huˍ yaˇ aꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh-a tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ aꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ loˍ piˇ lawˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ. G'a kaˇ k'ai peuˬ ve yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw leh, nawˬ aꞈ te caˉ te leh nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ awˬ moˍ lonˉ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ a shu le. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, yonˍ hk'aˇ uiˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ a ve le. Yonˍ hk'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha tcuh ve hk'e te ve G'uiˬsha na yuˬ puiˉ ve pa taw, yawˇ aꞈ te caˉ te leh chaw ceuˬ chaw yaˇ chi ma ma hpehꞈ la leh awˬ bon piˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ aꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ nyi maˬ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ 45 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw ngaˬ choˬ kaꞈ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ ve lehˬ nawˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve aˬ maꞈ lonˉ hpehꞈ la piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi ve tawˇ hkawˇ a shu k'oˆ taˍ le. Yuˇsehꞈ yaˇ nehˬ mehˍ. Yaꞈ sheh a pa Aˍbraˍhanˍ lo chaw mawˇ le, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ Yuˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, Yuˇsehꞈ k'oˆ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ ve G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve yaˇ paˍ ehˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha haꞈ ve hk'e awˬ pa awˬ e aꞈ te caˉ te yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ peun daꞈ ve yoˬ. Veuꞈ ve k'aˇ ve taˍ leh, shu haꞈ laˇ ve aꞈ taˍ leh, awˬ pa awˬ e haꞈ ve aꞈ taˍ leh shu aꞈ kehˉ peun daꞈ piˇ ve pa taw, leuˉ a ve 11 g'aˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve yoˬ. Nyi bawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ zuhꞈ k'awꞈ maˆ sheˍ a le. Ngaˬ zuhꞈ maˆ ve, yaˇ ehˉ lehˬ yawˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ mehˍ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve. Ngaˬ zuhꞈ maˆ chi hk'e mawˬ, a viˉ paˍ hui caˬ g'euꞈ ve caˬ k'aꞈ awˬ k'aꞈ awˬ k'aꞈ te leh, a viˉ paˍ hui ve caˬ k'aꞈ hk'a peu-eˬ 11 k'aꞈ le. Ngaˬ ve caˬ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ma k'oˆ a laˇ k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ shu nyi bawˬ jaˇ ve oˇ ve a le. Chi teˇ pawˆ leuˉ leh maˇ nyi bawˬ laˇ. Nyi bawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi chaw uiˍ hpehꞈ la tuˬ hkawˇ mehˍ nyi bawˬ jaˇ. Te maˇ laˬ sheˍ. Nyi a ve awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve yoˬ. Awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ zuhꞈ leh teˇ pawˆ shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ la, zuhꞈ maˆ teˇ pawˆ k'awꞈ maw sheˍ haˆ ci. Mvuhˇ naw ma hk'aw cawˬ ve meuꞈ keu sheˍ teˇ chi teˇ shi, ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi kaꞈ, ngaˬ ve meuꞈ keu sheˍ oˉ k'oˍ ga peu ve k'oˆ ma teˇ pawˆ lehˬ, awˬ viˉ paˍ hui ceh maˇ heˆ mehˍ, awˬ pa kaꞈ oˉ k'oˍ chi hui k'ai le. Ngaˬ yaˇ awˬ nawˬ ve aˉ heˆ nehˬ k'oˆ ma, awˬ pa awˬ e kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ g'a peu ngaw k'ai k'o naˉ ne. Yawˇ yaˇ ehˉ law yawˇ mawˬ ve hk'e yawˇ k'oˆ ve le. Yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a peu-eˬ awˬ lawn chi nyi ma hk'aw keu leh dawˇ nyi. Teˇ nyi awˬ viˉ paˍ hui yawˬ hawˇ ve k'ai veuˬ jaˇ ve awˬ ti lo maw jaˇ ve pa taw leh, awˬ pa yaˇ paˍ-oˬ, a viˉ paˍ hui geh caˇ tuˬ ca caˍ piˇ, caˇ tuˬ yoˬ k'ai leh, ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ a maˇ k'oˆ yoˬ. Eˬ, a pa-oˬ, k'ai ve yoˬ. Caˇ tuˬ piˇ a leh k'ai ve, haꞈ k'aˉ jaˇ mehˆ shehˍ hk'aw mawˬ a nyi le. Yaˇ paˍ yehˉ caˇ tuˬ caˇ ve leh pfuhˇ ve leh awˬ viˉ paˍ hui geh k'ai ve, vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve aꞈ mawˬ ve ceˇ awˬ viˉ paˍ teˇ awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ g'a meh, zuhꞈ maˆ shaˍ laꞈ meh piˇ ve yoˬ a le. Zuhꞈ maˆ hk'e jaˇ leh, cuˇ nyi meh, zuhꞈ maˆ shaˍ laꞈ laˬ awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui jehˬ daꞈ ve ha laꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve leh, yawˇ ngaˬ hui nyi bawˬ jaˇ chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ a laˇ. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ve leh k'oˆ leh jehˬ daꞈ ve. Teˇ g'aˇ k'o tiˇ pehˍ sheˍ chi hpaˇ chi awˬ bon maˇ cawˬ tiˇ pehˍ ce. Teˇ g'aˇ maˇ heˆ a, oˇ miˬ k'oˍ hk'aw keu a taˍ piˇ ce. Teˇ g'aˇ maˇ heˆ a, hawˇ caˆ ce hk'a peu-eˬ awˬ jehˬ daꞈ leh, tiˇ tiˇ pehˍ a k'oˆ ve sha hpawˇ g'a leh awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e tawˍ piˇ ve, Ruˇbenˍ, taˇ tiˇ pehˍ, awˬ bon maˇ cawˬ. Taˇ kaꞈ paˍ laˬ hawˇ piˇ a, yawˇ miˬ k'awꞈ hk'aw keu a taˍ. Oˇ a hawˇ keu a shu k'ai leh yawˇ ha lehˬ a viˉ paˍ hui caˇ tuˬ yuˬ laˬ ve meh, a pa laˬ tcuh laˇ ve meh, chi a htoꞈ ma kaꞈ hpfuhˇ ve meh, ha lehˬ jaˇ le k'oˆ leh buˆ nyi a yuˬ te a ve nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw nyi le. G'awˬ yuˬ leh g'awˬ tcuhˆ leh dawˆ k'o dawˆ tuˬ naˉ, miˬ k'awꞈ hk'aw hawˇ keu a piˇ ve, a ma te laˇ leh hehˆ ngaˬ meh yawˇ dawˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ yawˇ hui a teˇ chi aˉ g'a te yawˇ ngaˬ hk'e te laˇ ve. Dawˇ nyi chehˇ htaˇ taˇ kaꞈ paˍ laˬ ve yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ piˇ a ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa kaꞈ k'awꞈ heˍ piˇ shaˍ, yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, aˉ poꞈ yuˬ k'o yawˇ ve aˉ poꞈ yawˬ ehˉ awˬ suhˍ ngawˉ sheˍ leh cheꞈ laˇ chiˆ caˇ peuˬ nawˬ yaˇ peu laˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ k'ai-oˬ, taˇ kaꞈ paˍ hk'a suh hawˬ kaꞈ hawˬ tuˬ yoˬ naˉ, maˇ k'ai k'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ te maˇ laˬ. Oˇ g'a gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Pawˇtiˇhpaˍ aˬ maꞈ lonˉ aˉ hk'aw yawˇ awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve, chi zaꞈ laꞈ uˉ pawˆ k'ai le, yawˇ pawˆ k'ai shaˍ. Mawˬ ehˉ mehˆ shiˍ hk'aw, Pawˇtiˇhpaˍ aˉ hk'aw awˬ ceˬ te chehˇ ve yoˬ. Chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ, cheuˬ jaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te puiˉ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve, shu hpeh k'ai kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve yawˇ shiˍ a. Shu nyi hk'aˇ suh jaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ pa taw, kanˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ te tcuh ve aˉ hk'aw, awˬ shehˍ hpaˇ maꞈ bawˆ k'ai ve, awˬ miˇ ma aˉ hk'aw chehˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ ma yaꞈ hk'aˇ nyi bawˬ jaˇ le. Pa taw le k'o shu aꞈ ca beˬ puiˉ ve k'oˆ ve le. Yoˇsehꞈ uiˍ la chaw haˉ paˍ ehˉ kaꞈ hpehꞈ la haꞈ lu diˬ jaˇ ve law, yaˇ miˇ ma chi ve hk'awˇ hpaˍ jaˇ. Yoˇsehꞈ hk'awˇ hpaˍ ve le, awˬ hpawˇ mawˇ maˇ chehˇ maꞈ bawˆ k'ai. Yoˇsehꞈ ha lawˬ ngaˬ geh zuhꞈ laˇ k'oˆ chi le. Teˇ pawˆ kuˬ a maˇ g'a, nyiˇ pawˆ kuˬ a maˇ g'a, teˇ nyi teˇ nyi hk'e te kuˬ ve. Ngaˬ maˇ te, chi yehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo mawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ aꞈ aˉ laˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ ponˬ k'o, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ aꞈ aˉ laˇ ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon ceh. Nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e kuˬ leh ngaˬ htaꞈ chi hk'e beˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ loˍ tuˬ ngaˬ maˇ te. Yoˇsehꞈ ve tawˇ hkawˇ chi meh. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ peh jaˇ. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ beˬ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ loˍ tuˬ ngaˬ maˇ te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nyi ma ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la g'a tuˬ cuˇ caˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yoˇsehꞈ lehˬ chi hk'e te sheˍ k'o, chi hpaˇ maˇ g'a tehꞈ sheˍ leh teˇ pawˆ teˇ aꞈ hk'aˇ k'aw g'awˬ keu leh, uˉ bawehˇ hk'aw g'awˬ keu leh, oˇ ve te te ve teˇ pawˆ teˇ g'awˬ hpiˆ dawˇ daꞈ leh mehˆ shiˍ hk'aw nyi mawˬ nyi le. Aˉ poꞈ awˬ g'awˬ tcuhˆ tiꞈ a laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, aˉ poꞈ htaꞈ maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ, aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ, aˉ poꞈ a ma te k'ehˆ baˬ leh g'uiˇ hpaw e ve yoˬ. Aˉ poꞈ ka leh, shaˉ hkiˆ te leh cheꞈ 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 Heˍbrehˇ chaw ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caꞈ te laˇ ve. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ mawˇ k'awꞈ la leh chi awˬ lawn hto piˇ htaˇ teˇ pawehˇ yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu ve yoˬ. Maˇ ca na chehˇ awˬ lawn le. Ngaˬ chi zaꞈ lanˉ chi kaꞈ ngaˬ nyi a teˇ htaˇ maˇ mvuhˇ miˬ a shuˍ jaˇ k'o le. Maˇ mvuhˇ miˬ a shuˍ jaˇ. K'oˆ gaˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ a le. Hk'awꞈ ve heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ kaꞈ maˇ g'a shiˍ a. Te gaˇ ve hk'e hk'a peu-eˬ te k'a ca g'a hkanˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e ponˬ ve awˬ nyi cawˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve le. Htawnˍ hk'aw gaˬ ve mehˍ yawˇ. Htawnˍ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma luˬ a laˇ maˇ luˬ mehˍ. Htawnˍ hk'aw g'a shu yawˇ htaꞈ mawˬ a kaꞈ a loˉ haꞈ lo diˬ jaˇ chi hpaˇ. Awˬ hkiˇ awˬ naˬ kaꞈ daꞈ k'o kaꞈ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ k'o kaꞈ kanˉ kaꞈ te puiˉ ngaw ngaw yoˬ k'o, htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ htawnˍ awˬ hoˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te tcuh ce. A maˇ pa taw leh G'uiˬsha chehˇ a pa taw, htawnˍ hk'aw k'o shu teˇ g'aˇ maˇ chehˇ gaˇ ve awˬ ti, nyi ma nyiˉ ve awˬ ti, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ti le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ha lehˬ ve, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve. Zuhꞈ maˆ saˍ laꞈ hpehꞈ pa taw zuhꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˆ caˍ le. Chi teˇ pawˆ zuhꞈ maˆ saˍ laꞈ maˇ heˆ-oˬ, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ te tcuh ve. Chaw nyiˇ g'aˇ tu la ve mvuhˇ shawˉ naꞈ, mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ nawˬ-ehˍ te leh, tuˉ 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 teˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve. A ma te le k'oˆ leh ca na piˇ ve. Ngaˬ hui nehˬ zuhꞈ maˆ ve chi hk'e chi hk'e k'ai k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve le. K'oˆ maˍ piˇ, taˇ dawˇ haˍ. Oˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi ngaˬ hto laˇ ce. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shiˍ leh hto ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ G'uiˬsha ngaˬ hto laˇ tuˬ ve. Chi mawˬ le. Nyi ma awˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te awˬ miˬ a laˇ k'o, a loˉ ngaˬ te leh leh ngaˬ cheuˬ leh, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ chi hk'e ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi hk'awꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ te laˇ pa taw, teˇ g'aˇ awˬ shehˆ nyi gaˬ laˇ k'o, shu nawˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, oˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo oˇ naˬ suh piˇ g'uiˬ tawˇ piˇ tuˬ ve jawˇmawˇ oˇ aˉ yaˇ kanˉ nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ nawˬ ngaˬ taˇ leuˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ nawˬ k'o, shehˆ nyi gaˬ laˇ k'o, shu k'awꞈ peˍ tawˆ leh suhˆ cehˬ k'oˆ hpeh chi leh ngaˆ teˇ hpaˍ caˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ hpaˇ kaꞈ k'oꞈ e leh, oˇ hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ kaˇ tehꞈ ha lehˬ jaˇ Yoˇsehꞈ leuˇ ve. Awˬ yanˇ mawˇ mawˇ la leh, jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ k'awꞈ maˆ ve le. Jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ zuhꞈ maˆ ve mehˍ a lawꞈ lawꞈ. Miˬ laˇ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aw chu piˍ lonˉ ve nuˇ paˍ suhˍ hkeh tawˆ la ve chu jaˇ, k'aˆ ca chehˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ cawˇ nehꞈ ve nuˇ paˍ suhˍ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve oˇ ve hk'a peu-eˬ hehˆ leh sheˍ ve ce. Teˇ hkeh k'o teˇ hkeh hehˆ leh. Nawˬ laˬ nyi awˬ maˇ sha tuˬ k'awꞈ zuhꞈ. Teˇ pawˆ a ma k'awꞈ maˇ le, maˍ jaˇ biˇ jaˇ ve caˬ nyi shiˍ nyi tawˆ la ve ceˇ, suhˍ nyi tawˆ la ve. Hk'awꞈ nawˉ awˬ cuˉ pa caˬ nyi hpuˉ-ehˍ ve awˬ yawˇ maˇ cawˬ ceh suhˍ nyi tawˆ la oˇ ve hehˆ lehꞈ sheˍ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Nawˇ laˬ liꞈ maˍ maˇ sha, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a peu-eˬ kuˬ leh k'oˆ tcuh ve, maˇ g'a, maˇ g'a k'o nawˬ hui tiˇ pehˍ tuˬ, tiˇ pehˍ kaꞈ yaꞈ piˇ te maˇ laˬ. Awˬ leh meuˇ tiˇ pehˍ a paˇ paˇ neˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hpaˇ chi nawˇ la ve, oˇ htawnˍ hk'aw Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'aoˍ puiˉ jaˇ yoˬ. Teˇ baˆ haˆ ca kuiˬ. Ngaˬ haw 20 miˬniꞈ bon maˍ k'o laˇ, ngaˬ maˇ maˍ puiˉ le, 10, 20 miˬniꞈ gaˬ e laˇ yoˬ. Yaꞈ piˇ le a ciˉ yeˇ hkanˍ. Hk'e te leh, kuˬ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuh ve yoˬ. K'oˆ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve, jawˇmawˇ-oˬ, suhˍ hk'awꞈ lehˬ mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi te caˇ maˇ dawˬ maˇ peuˬ leh, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi ve suhˍ hk'awꞈ hk'aw, oˇ ve suhˍ hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ guˇ miˬ hkehˇ leh suhˍ hk'awꞈ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Jawˇmawˇ kaꞈ a caˍ k'awꞈ piˇ a sheˍ yawˇ le. Dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ sheˍ ve jawˇmawˇ. Hk'e pa taw jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ce le, chi suhˍ hk'awꞈ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpu cawˬ ve hk'e le hk'a peu-eˬ haˆ haˆ ca vuiˬ leh haꞈ shaˉ kaꞈ. Jawˇmawˇ a ma k'o, chi kanˉ a shu te tuˬ le, ngaˬ maˇ te g'a, nawˬ ceh yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ a jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ yaˇ teˇ g'aˇ te tcuh laˇ ve yoˬ. Chi kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ te loˬ. Dawˇ a nyi a viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ hkui hk'awꞈ gaˬ la leh Yoˇsehꞈ hk'awꞈ gaˬ leh, jawˇmawˇ chehˇ kuiˬ gaˬ-oˬ. Le, aˉ jaˇ G'uiˬsha te ve kanˉ. Jawˇmawˇ chehˇ kuiˬ gaˬ la-oˬ. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ ceˇ. Yaˍkoˆ leh awˬ pa awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ sheˍ ve, ngeh chehˇ k'oˆ a le, yuˇ yuˇ laˬ leh oˇ caˇ tuˬ ca vuiˬ tcuh ve awˬ pa k'ai ve meh k'ai ve caˇ tuˬ mawˬ k'o, Yoˇsehꞈ mawˬ ve awˬ viˉ paˍ hui laˬ ve yawˇ shiˍ ve, yawˇ k'oˆ gaˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ a sheˍ le. Hawˬ gaˇ jaˇ ca hawˬ ve oˇ bawehˇ hk'aw k'ai leh, nyi ma maˇ sha le. Peuˬ a laˇ k'o, a ciˉ a ciˉ ciˍ yaˍ ve hk'e le le te piˇ ve naˆ hk'awꞈ laˬ ve leh, nawˬ hui a shu yaˇ leh nawˬ hui awˬ pa cawˬ leh a ma te leh k'o, oˇ jawˇmawˇ ve a mehˆ hk'e te leh le, hk'e te kawˆ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ yoˬ. Awˬ yaˇ 12 g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ suh-oˬ k'oˆ ce. Teˇ hkui 11 g'aˇ cawˬ sheˍ ve ce. Ngaˬ pa kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ. G'awˬ hpfuhˆ na, g'awˬ hpfuhˆ na te sheˍ k'o ce, teˇ hkui nawˬ hui laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ keu piˇ-aˆ. Yawˇ ve awˬ taˍ pehˇ teˇ g'aˇ hpu kaꞈ awˬ hk'aw maˇ shiˍ tuˬ a yehˉ k'awꞈ keu piˇ-aˆ. Yaꞈ k'aw teˇ tawˇ k'oꞈ-e ve gaˬ la k'awꞈ g'aꞈ yuˬ tcuh ve maꞈ yaˇ le. Ngaˬ hui ve hpu caˬ shiˍ yuˬ k'ai leh hpu aˬ maˇ pehꞈ a laˇ law. Maˇ yuˬ, hpu maˇ k'awꞈ yuˬ laˬ ve ngaˬ hui piˇ-oˬ ve yoˬ kawˆ ve ve e, niˉ chaw hk'aw nyi mehˍ mawˬ law k'oˆ leh a ma ma k'o e nyi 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 k'o naˉ, k'awꞈ nyi k'o chehˇ chehˇ hpu k'awꞈ ka ve a ve. A ciˉ cuˇ yiˍ te daꞈ ve le. Hk'a chehˇ chehˇ naˍ tuˬ tiˉ maˇ te piˇ. Ngeh chaweh g'a k'o awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ gaˬ htaˇ, a viˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hawˉ caˇ leh nawˬ hui suh k'oˆ mawˬ ve Yoˇsehꞈ lehˬ ngaˬ yoˬ k'o, teˇ pawˆ leh hkui tcuhˉ teh leh uˉ k'oˍ puiˉ sheˍ mehˍ. Kawˆ jaˇ ve, kawˆ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui te-a ve taˇ heˆ yawˇ shiˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh tawˇ hkawˇ chi ve yaw ve yoˬ. Kawˆ jaˇ chehˇ htaꞈ taˇ kawˆ. Chi hk'e hpehꞈ la ve chi nawˬ hui te ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ gaˬ chaw gaˬ laˇ tuˬ nawˬ hui htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ teˇ chiˉ maˇ ciˍ yaˍ. Ha lehˬ chehˇ. K'oꞈ-e, nawˬ pa kaꞈ ca k'awꞈ kuˬ-e, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kuˬ ve laˇ. Jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ pa kaꞈ cawˬ sheˍ law jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ piˇ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve, k'awꞈ kuˬ, k'awꞈ kuˬ leh nawˬ hk'aw teˇ tawˇ chehˇ gaˇ leh hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ te piˇ-a. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chehˇ leh kanˉ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ceh anˇ tuˬ cawˬ jaˇ lawˬ. Shu hk'aˬ ma nyi bawˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ geh lo hpu kuiˬ hpehꞈ ve lawˬ. Yaꞈ nyi chaw kaꞈ meuˇ taˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Yoˇsehꞈ a pa taw leh chaw ciˇ maˇ ma awˬ pa awˬ e taˍ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ a shaꞈ g'a poˬ tuˬ G'uiˬsha yehˇ ve awˬ bon piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui a htoꞈ ma awˬ bon piˇ chehˇ-oˬ le. Nawˬ a pa taw ngaˬ a pa taw shu awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-a. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ leh maˇ jaˇ-oˬ k'o, 100 hk'awꞈ, 110, 20 cawˬ. Hpyaˇ myaꞈ k'o maˬ hk'aw hk'a peu-eˬ leh cawˬ a laˇ k'o, 80 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'e le k'o, 50 hk'awꞈ kaꞈ gaˬ k'o hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maˇ leuˉ le. K'awꞈ shawˍ a nyi a shu hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ leh na. Teˇ hkui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ a htoꞈ ma te-oˬ le. Ngaˬ shu awˬ bon g'a tuˬ a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-oˬ le. A vaˬ teˇ g'aˇ, a vaˬ ma teˇ g'aˇ awˬ chawˇ hpehꞈ leh ca guiˇ ve le. Awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ yaꞈ fiˍ dawˬ leh suhˉ sheˍ-oˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ fiˍ leh leh suhˉ sheˍ-oˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ pehˇ jaˇ mehˍ. Hk'a biˇ hk'a shiˆ a htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'aw hawˬ laˇ ve, Chaw mawˇ hawˬ k'o hk'aˬ hk'e te beꞈ maˇ heˆ le. Maˇ hpehꞈ ve le k'oˆ piˇ leh, yawˇ awˬ hpawˇ ma gaˬ suh-oˬ, yawˇ yaˇ paˍ gaˬ suh k'oˆ leh, peuˬ leh g'awˬ zuhˆ hawˬ laˇ te, hk'a dehꞈ hawˬ tcuh ve le, hawˬ peuˬ a laˇ maˇ k'oˆ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ hui hk'e hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ ce. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ a ve leh k'oˆ piˇ ve naˉ le. Ngaˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ, yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ a ma teˇ ngaˬ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve le. Maˇ heˆ ce. Nawˬ hui hk'e hpehꞈ gaˇ ve, nawˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu g'a kaˇ ve, chi lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve law mehˍ. Ngaˬ hui ve daꞈ ve nawˬ taˇ mawˬ k'oˆ laˇ. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nyi ma teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ nawˇ taˍ. G'uiˬsha haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yehˇ leh chaw ceuˬ chaw yaˇ chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ gaˇ k'oˆ leh chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ a le. Hk'awꞈ nawˉ leh leh teˇ maˬ hk'awꞈ lo teˇ miˬ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Laˇ huˍ paw ve awˬ hpfuhˆ paw ve awˬ shiˍ teˇ yawehˇ teˇ yawehˇ teˇ hk'ai teˇ hk'ai k'awꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ k'oˆ ve, nawˇ a taˍ maˇ miˬ kaꞈ ca guiˇ laˇ le. Ca guiˇ la k'o ngaˬ geh hk'a gaˬ laꞈ g'uˇ caˉ caˉ leh aˉ hpeꞈ teꞈ leh caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ mehˍ. G'uiˬsha bon gawˬ leh cawˬ piˇ awˬ bon jaˇ.